Qué cosa hermosa, qué cosa linda. Mija, ven acá, ven acá. Dime, mijo. Mira, ve. Mira esa belleza que te compré. Mira esa vaina, la joda. Mijo, ¿eso qué es, mijo? Ay, mija, tú no ves. Eso es una lavadora, mija. Una lavadora. Una lavadora. Claro, para lavar la ropa, mija. Para lavar la ropa. Sucio. Tú te imaginas, mija, de ahora en adelante ya tú no tienes que maltratarte las manos, ni coger garrote ese para golpear la ropa, ni el cepillo para andar restregando nada, sino tú echas ahí esa vaina y eso lava todo completico, man. Eso lava todo, puedes lavar toda la ropa que te dé la gana, ¿oíste? Puedes descansarte aún adelante, mija, para que te dé tiempo de ver las novelas. Sí, mijo, y ahora sí me puedo ver las novelas completicas. Y esa cosa ya lavando, ¿verdad, mijo? Tú echas la ropa y esa vaina es un botón. Claro. Y esa vaina empieza enseguida. Eso lava solo. Ya yo lo he visto allá donde el patrón. Esa se la compra el patrón. Sí, mijo. De segunda, mija, de segunda. Pero mira. Buena, mira, ¿verdad? funciona, mira. Y de ñapa, mira. Ahora verás. Y de ñapa me dio esto. Mira. Mira. Y de ñapa me dio esta chiquita. Ay, mijo. También me dio esto. Qué chévere, mijo. Tú sí eres bueno, mijo. Tú sí eres Buenísimo. bueno. Hija, de ahora en adelante no te vas a maltratar más nunca. No. Para cenar aquí en la casa. Y ahora que le digas a las Señor. amigas mías de mi lavadora. Señor. Una semana después. Ajá, mija. ¿Qué más? Bien, mijo, aquí barriendo. ¿Cómo te fue a ti? Bien. Oh, mija, esta Bien. semana pasó completica y no me dijiste cómo te fue con la lavadora. Ay, mijo, excelente. Esa lavadora es excelente, mijo. Todo ese montón de ropa que se me amontonaba a mí, que yo tenía por ahí arregada por todas partes. No, mijo, ya yo solo cojo y lo echo todo a la lavadora, mijo, y eso lo lava toditico. Me pongo a ver mis novelas completicas sin molestarme. Además, te cuento algo. Le lavo ropa a los vecinos y me gano unos pesitos, mijo. O sea que nos está quedando un ahorro para pagar la luz de ahí, porque ahí tiene que quedar un ahorro, mija, ahí tiene que quedar. Claro, mijo. Pero ¿quieres que te diga algo, mijo? Ese patrón tuyo te estafó en esa lavadora chiquita, ¿oíste? Porque le meto los pantaloncillos tuyos y los morunos míos y los ripiaito, ¿oíste? Ripiaito. La mija, tú también estás jodida. ¿Cuál lavadora chiquita, mija? Si eso es una licuadora, mija. Nos regaló también una licuadora. Para licuar los jugos, hombre. Tú también estás jodida, hombre. Ya me jodiste todos los pantaloncillos míos. A ver si me quedé mejor en casa.